Sebab itu menjadi dosa. Jadi jangan sampai kita menjadi pendosa. Nah, Walid bercakap saudari ini berkali-kali dengan diri Walid, dengan anak-anak murid semualah. Jangan kita meremehkan perkara dosa. Bukan soal kecil ataupun bukan soal besar. Baik kecil, dosa kecil maupun dosa besar, jangan kita remehkan. Remeh artinya meremehkan. Nah, remeh boleh paham, Muhammad? Paham ya? Jangan kita remehkan. Kenapa? Karena semua dosa, kecil atau besar, semua dosa, yang kecil maupun yang besar, tetap mengimplikasikan, memberi kesan ke atas hatimu. Itu. Tetap saja dia akan memberi kesan kepada hati kita. Jadi kesannya macam mana? Salah satunya adalah hilang perasaan kita terhadap Allah. Hilang perasaan kita terhadap agama. Hilang perasaan kita terhadap Allah. Dan hilang perasaan kita terhadap apapun yang berkaitan dengan agama. Hilang. Nah, sebab itu hari ini kebanyakan orang tidak peduli kepada agama. Sebab tidak ada perasaan pun terhadap agama. Tahu tak? Nah, lebih baik dia join maksiat. Dia join benda-benda seronok saja. LGBT seronok. Sekali-sekali buka kilang kunyit. Maka mereka pun seronok dengan LGBT-nya. Seronok dengan itu. Seronok dengan hal-hal padahal bermaksiat kepada Allah. Bermaksiat kepada Allah SWT. Seronok dengan pesta-pestanya, konsert itu, konsert ini. Seronok. Astagfirullah. Itulah. Nah, itu implikasi. Sebab itu sebaiknya kita sebagai hamba Allah jaga-jaga. Ya. Berjaga-jagalah kita daripada hal-hal yang menjadi dosa. Walaupun, boleh ulang ya, walaupun kecil. Apalagi yang besar. Ya, jaga. Lebih-lebih lagi orang lelaki kena jaga ya. Walaupun tengok orang perempuan ni yang bukan mahram kita khususnya. Walaupun itu hal kecil saja, mau buat macam mana, dia buka, kita tengok. Ya kan? Tapi yang namanya dosa itu tetap mengimplikasikan, memberi kesan kepada hati kita. Ya? Nah, kerana itu kita susah mau khusyuk dalam solat. Kerana itu kita susah mau menanggap keburukan-keburukan dan kebaikan-kebaikan. Ya? Kerana itu kita susah itu, susah ini, payah itu, payah ini dari sudut kerohanian khususnya. Semuanya kerana kita pendosa. Jadi jangan, ya, apa-apa yang ditegah oleh Allah, dilarang oleh Allah, maka itu tetap saja larangan. Tetap saja berdosa. Hati-hatilah. Ya, nah itu. Okey. Kemudian katanya, kata musannif, bahkan katanya, bersihkanlah najis yang melekat di baju agamamu. Oh, ini lagi kuat. Mesej yang tersirat di dalam itu lagi powerful ini. Apa? Kitalah yang mengotorkan agama kita. Nah, Walid reverse ya. Walid tidak ikut teks ini, nanti Walid jelaskan saja. Sedar atau tidak sedar, kita telah mengotorkan agama pada diri kita. Agama itu suci bersih. Betul. Agama Islam itu suci bersih. Agama kita itu suci bersih. Ketika dia berada di tubuhmu, ketika dia berada di tubuh kita, kita yang mengotorkan agama itu. Kita menjadikan agama itu kotor. Padahal agama itu suci bersih. Jadi kalau agama dipandang pada tubuh kita, nampak kekotorannya. Tapi kalau agama dipandang daripada teks Al-Quran, hadis, suci bersih dia. Betul? Itu dalam konteks bahasanya dipanggil apa? Majaz kalam. Kan? Sebab itu. Kenapa kau tidak mau masuk Islam? Mau masuk Islam macam mana? Orang Islam pun minum arak. Orang Islam pun... nampak? Faham kan? Bukan Islam itu buruk. Yang buruk itu adalah pelaku-pelakunya. Betul? Nah, itulah maksud tadi. Ya kan? Kalau musannif sebutkan di sini, bahkan bersihkanlah najis yang melekat di baju agamamu. Kenapa? Kau pakai agama, tapi
kau melakukan kemaksiatan, kau melakukan dosa, kau melakukan maksiat, menyebabkan agama yang ada pada dirimu kotor dari kepala sampai kaki. Bukan agamanya kotor, tapi dirimu yang mengotorkan agama itu. Boleh faham tak? Tu boleh cakap dekat anak-anak ni, kena mengaji supaya kita tak menjadi perosak agama kita sendiri. Bila kita tak belajar, kita jadi perosak kepada agama kita sendiri. Islam apa tak semayang? Hindu pun semayang. Buddha pun semayang. Kristian pun semayang. Semua agama ada sembahyangnya. Kita orang Islam, sembahyang pun tak mau. Nak sembahyang macam mana tak kerti. Nak kerti macam mana tak mau belajar. Nak belajar mana? Orang nak ajar nak lari. Kan bodoh terus. Itu yang terjadi. Faham Faham tak? Angelina Jolie. Boleh sebut cakap macam tu, boleh faham tak? Nama apa? Atau panggil Angelina je lah. Boleh bercakap tu boleh faham tak? Boleh bercakap boleh faham tak? Boleh, bagus. Okey. Kutiplah pelan-pelan. Ya. Apa yang boleh cakap itu semuanya mutiara. Semuanya permata. Semuanya emas. Boleh tidak bercakap kaca yang berderai. Falsafah. Okey. Allahu Akbar. Betul kan? Betul lah. Nah, jadi kita ambil pengajaran apa? Pengajaran kita nak ambil apa? Ketika kita berdosa, ketika kita melakukan maksiat, ketika kita berdosa, sebenarnya kita sedang mengotorkan agama pada diri kita yang sepatutnya suci bersih. Nah, itulah andaian ilmiah. Ya. Ketika kita melakukan satu dosa, dua dosa, 10 dosa, kita sebenarnya sedang mengotorkan agama yang ada pada diri kita. Aduh, Masya Allah. Allah bagi kita agama percuma saja. Supaya kita pakai dalam hidup kita. Ya kan? Nanti hidup kita jadi cantik, indah. Tiba-tiba kita yang mengotorkannya. Tidakkah